Teie te vāhi tāvane ʻōpua nei e patu i te hōʻē carrefour i Moʻorea. 1830 mētera tuea te ʻaʻanuraʻa o teie ʻōpuaraʻa fare toa rahi. ʻA toru hepetoma teie nei tō te pū nō te paturaʻa e nō te ʻānaʻiraʻa, hōroʻaraʻa i te parau faʻatiʻa. Te vāhi fifi nō te fare ʻoire te parau o te pape. E ʻua hiti maʻue hoʻi ia mātou, i roto i te ʻiteraʻa teie nei parau ʻāpī, ē. Ia mātou nei, tē hinaʻaro ra e te ʻohipa nō te nūnaʻa. Teie nei rā, e nehenehe hoʻi ia te Fatu e hāmani tāna ʻōpuaraʻa. Teie nei rā, ʻaita ʻōna nehenehe e faʻaʻohiparaʻa i tāna ʻōpuaraʻa. Hōʻē fare toa i Paea, hōʻē atoʻa i Raʻiātea. Mau ʻōpuaraʻa atoʻa teie a te pupu Van. ʻĀreʻa ia Moʻorea tē toe noa ra ia te faʻaotiraʻa a te mana tataʻuraʻa mātete i Pōrīnetia rātou tei pātoʻi roa i taua ʻōpuaraʻa. Nehenehe tā mātou e hoʻi i te tuhaʻa fenua i te tahi atu fatu teitei, ʻaore rā, nehenehe atoʻa mātou e faʻaʻāpī i te ʻōpuaraʻa nō te ʻāfaʻi i te APC. ʻUa rau te mau rāveʻa i te tau nā ʻō e feruri. Muri i te ʻōpani mātāmuaraʻahia te APC, ʻua rau tā rātou mau aniraʻa. E tiʻa ia mātou e pāhono i te mau aniraʻa, ʻia faʻatiʻahia tā mātou aniraʻa. Toru ʻōpuaraʻa paturaʻa fare toa ʻāpī i raro aʻe i te 800 mētera tuea tei faʻatiʻa-atoʻa-hia e te mana tataʻuraʻa mātete i Pōrīnetia i Moʻorea. Nō rātou tae noa atu vetahi fare toa i haʻamau aʻenahia, faʻaotiraʻa fifi teie. Mai te peu tae mai i te fare toa Carrefour, ʻaita ia i faufaʻa nō mātou nō te mea, ʻaita e ʻanaʻanatae e hoʻo pihaʻi iho i te hōʻē fare toa ʻaʻano aʻe ia ʻoe i Moʻorea. ʻAro ia Carrefour, ʻaita i faufaʻa, ʻo mātou te māui. Taiā riʻi hoʻi ia mātou ʻia topa tari te fare toa, ʻaita te taʻata e haere mai faʻahou e hoʻo i ō mātou, tuʻu te mau rave ʻohipa i rāpae, 10 matahiti teie fare toa tā mātou. 10 rave ʻohipa tāʻu, e tē vai ra ʻua haʻamata i te patu i te fare, hoʻo i te pereʻoʻo, e tē vai atu ā, mai te peu ʻaita e ʻohipa faʻahou, mea fifi roa. ʻĀreʻa nō vetahi ʻaita roa atu. Eʻita mātou e ʻatihia, te mau fare toa ra i Maharepa mā, e tāpaʻo ʻui tā mātou i teie nei, māmā atoʻa tā mātou mau tārifa. Si nā roto vau hoʻo te pata, haere vau Champion. Hein, voilà. Donc, mea au e nāʻu, e ʻāfaʻi ia Carrefour Tahiti, ʻaore rā Raʻiātea, mea hea i ʻō nei. E ʻumeʻume riʻi hoʻi ia, mai te peu ra ʻo Vānaʻa, ʻaita ia, mea haere hoʻi ia i niʻa, ā. Mai te ʻupeʻe mai te reira pahi tō mātou haere Tahiti Moʻorea, Tahiti Moʻorea, ā. Mai teie nei kōpiro, ʻo taha hoʻi ia tātou, ā. I roto i te ārea 3 tae atu 4 ʻāvaʻe, e faʻatae atu te faʻatereraʻa a te pupu Van i tāna ʻōpuaraʻa ʻāpī i te mana tataʻuraʻa mātete i Pōrīnetia. Mai te peu e roaʻa ia rātou i te haʻamata i te paturaʻa, tītauhia rā rātou e tīaʻi i te faʻaotiraʻa a taua pū nō te haʻamata te tāpihoʻoraʻa.